Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Aql-aɣ di studio Venus, anda i d-nettheggi aḍebsi i d-itteddun. Ad d-iniɣ, nessaram ad yeffeɣ deg wussan i d-iteddun, u nessaram ma wen-iɛjeb aṭas, aṭas. Imi leqdic yella, aql-aɣ nettheggi-d kra n tezlatin, ma tidak icudden ma d tayri, ama tuɣac ɣef tmetti, ama ɣef tmurt, ama ɣef wayen nniḍen. Ihi, ad d-iniɣ, aḍebsi-agi ad yeffeɣ deg wussan i d-iteddun, akka, nessaram ma wen-iɛǧeb. Donc, atan yid-neɣ dagi Chérifi Nabil, ad wen-d-yini azul fell-awen. Donc, il est à la technique. Bonjour, coucou. Ur tettu ara daɣ Mass Kerrouche, atan dagi di la cabine, atan il est en train de réaliser et d'exécuter le morceau-agi, Tehlek Tuḍan. Ur ṭwil ara aṭas fell-awen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ili-ken di ttiɛad, ad yeffeɣ uḍebsi-agi deg taggara useggas, neɣ ma yebɣa Rebbi, deg useggas i d-iteddun, 2021. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ ar tugniwin nniḍen d leqdic nniḍen ar tufat. Ur tettuɣ ara ad d-iniɣ abonnez-vous à la chaîne YouTube Baylac Anaẓur. Tanemmirt-nwen.